Lalu mau kemana dandan? Gue mau kondangan. Kondangan di mana sih? Oh no, Lebak Kidul rumah Kong Damin. Emang lo udah diundang? Lo udah tahu gua. Kapan kemarin undangan gue kasih malu? Kan lu tahu dewek, mah gua mah ada apa gitu di obras. Oh no, teman SD kita yang rumahnya di Siapa? sono no. Siapa sih? Namanya siapa? Het, dah gue lupa banget. Siapa sih? Itu yang kalau makan si Saro. Gila Lomo, gue bilang si Saro apa si Minti? Siapa sih? Au, ah, gue lupa. Si Titin kali ya? Siapa? Si Titin apa si Tina? Siapa sih itu yang emaknya dagang gemplong? Siapa sih? Islam. Nah, itu dah si Napsia kali. Oh iya, itu mamanya ya. Lah gua mah udah tahu. Kemarin di gua lihat dia itu ngalorin ngonclong be jalan terlalu mau kemana itu? Itu katanya mau ke rumah lu, habis dari rumah gua kata gua no rumah si Ika sebelah sono no. Lah gua geroin ge apanan ora nengok acan-acan ngonclong be ngonclong. Lah orang gua mau udah kenal sama dia, orang dia mau udah gede sekarang, gede banget kapanan badan kayak debuk. Lah orang di Kecil banget. set orang makan gemplong mulu dia mah. Udah sono cepetan lu dandan, lu kan dolok bet lu kalau gua suruh apa-apa ge. Apa ge lu mah Alah. dicukurin. Kapan sih emang dia hajatan ah? Lah besok, sekarang baru mangkat. Lah terus kapan sekarang lu dandan? Ya gua mah dandan ge, biar ada yang ngajakin. Samber Biar geledek. dikata sibuk ini kita. Cepetan dandan. Ah iyalah awang amat. Itu rambut jempet amen. Gua kan belum ke salon cuy, gua nganggur sekarang ini. Tahu iya ya, nganggur. Nganggur. Sama gua ge. Orang kata ono emak gua asal gua nganggur ge merengut, be merengut. Apa Iya. ge dibanting-bantingin. Panen kalau gua bangun siang ge udah apa ge dilemparin itu sama emak gua. Sepi kau membangunin. Mau nyarap ora? Ya padahal mau nyuruh ngepel gua ge tahu. Iya, gua ge sama emak gua ge gitu. Kapanan? Kapan kita punya gaji lagi nih ya? Aduh pengangguran, pengangguran mana lipstik mahal, bedak mahal. Ya Mana lu lipstik genengan. habis. Gua kan bibir pengen merah gitu. Biar ku dilihat lanang rada bangun. Apanya yang bangun? Apanya ge bangun? Si Panjul. Set jelek apa itu nama? Pakai si Panjul. Timin.